Pamirsa, pamungkahan pariwisata Bali kadadosang gatra becik majeng Kabupaten Badung. Badan Pendapatan Daerah Bapenda Badung taler digelis mautsaha antuk sayan nincapang pikolihannyane. Kepala Bapenda dan Pesedahan Kabupaten Badung I Made Sutama matutang ring kahanan pamungkahan pariwisata kaanggen galah nincapang pikolihan daerah. Pangupaya sane kamargiang luire nyelehin data wajib pajak WP anyar, nagih piutang pajak, miwah sane lianan. Rauh mangkin pikolihan pajak sampun kantos langkungan 200 miliar. Tios sangkaning pangrauh wisatawan bulan Desember warsane lintang, taler rauh saking pendataan wajib pajak baru, pemantauan, pemeriksaan, sapisanan penagihan langsung ke lapangan. Ring pamargin inucap anutin catatan Bapenda, ngawinang pendapatan pajak daerah abulan nglangkungin anceng, inggih punika kantos langkungan 200 miliar rupiah. Ring kawentenan pikolihan punika, taler kasokong saking sumbangan pajak hotel kantos langkungan 90 miliar rupiah, nglangkungin anceng triwulan kapertama. Selanturnyane pajak restoran taler nguningayang panincapan saking triwulan kapertama. Selanturnyane pajak hiburan kantos langkungan 5 miliar saking anceng makatah 2 miliar. Sadurungnyane Sekretaris Daerah Badung I Wayan Adiarnawa taler maosang, panglimbakan sektor pariwisata malarapan makudang-kudang kawijakan miwah program sane sampun kamargiang olih pemerintah pusat dahat mawasana ring panincapan penerimaan daerah Badung. Parwata Bali Post.